איך האָב אײַך געזאָגט, אַז קיין לאָגיק איז ניטאָ אין אין געוויסע פֿאַלן וואָס די דײַטשן האָבן געטאָן, באַערדיקן אויפֿן ייִדישן בית-עולם אין דער צײַט. די דײַטשן האָבן ניט געטאָרט האָבן קיין באַציִונגען מיט קיין ייִדישע פֿרויען, דאָס איז שאַנד. אָבער נעמען בלוט בײַ ייִדישע קינדער און אַריבערגעבן זיי די דײַטשישע פֿאַרוווּנדעטע זעלנער, דאָס האָט מען געטאָרט. כ'וועל איבערזעצן. Sonia said there was no logic to the insanity of the Germans. As we know, it was illegal against the law for there to be relationships between Jewish women and, and German men. And yet, the notion of racial purity, there was nothing stopping them from taking the blood of Jewish children to transfuse the German soldiers. דאָס איז, מע האָט גענומען קינדער, דאָס וואָר 400 מאַן, מע האָט גענומען די בלוט און די טויטע קערפּערס, מע האָט אויסגעגראָבן דאָ אַ גרויסע גרוב, מע האָט געבראַכט צוויי לאַסט-אויטאָס און זיי אַרײַנגעוואָרפֿן. מענטשן, וואָס האָבן דאָ געוווינט, איין משפּחה, וואָס האָט, זיי זענען געשטאָרבן, רוסן, וועלכע האָבן גע, וועלכע האָבן נאָך די גאַנצע צײַט אויפֿן בית-עולם האָבן זיי נאָך געאַרבעט פֿאַר נאָך איצטער, זיי האָבן עס געזען. און דאָס איז פֿאַר אונדז אַ הייליקער אָרט. דאָס איז אַ דענקמאָל געשטעלט, און דאָס איז בײַ אונדז אַ סימבאָל פֿון די אָנדערהאַלבן מיליאָן קינדער, די ייִדישע קינדער, וועלכע זענען אומגעקומען אין דער צײַט פֿון האָלאָקאָסט. And so, in this gruesome logic, 400 children were used for their blood. Their dead bodies were brought by truck, by lorry. 400 buried here, witnessed by a Russian couple that lived nearby and worked at the cemetery. This has become a sacred spot for the Jewish community and symbolically represents the million and a half Jewish children who were murdered by the Nazis. און יעדן מאָל, וואָס מיר קומען אויף בית־עולם, קומען מיר און מיר גיבן אָפּ כּבֿוד, יעדער אין האַרצן, ווער אַ מאַמע, וואָס האָט פֿאַרלאָרן אַ קינד אין די לאַגערן, ווער אַזוי. איצט אָבער וועל בעטן איר זאָלט. יע. יע. אל מלא רחמים שוכן במרומים המצא מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה במעלות קדושים וטהורים כזוהר הרקיע מזהירים את נשמות כל אחינו בני ישראל שנטבחו בשואה אנשים נשים וטף שנחנקו ושנשרפו ושנהרגו שמסרו את נפשם על קדוש השם בגן עדן תהא מנוחתם אנא בעל הרחמים הסתירם בסתר כנפיך לעולמים וצרור בצרור משכבותיהם ונאמר אמן. קדיש. יתגדל ויתקדש שמיה רבא, בעלמא די ברא כרעותיה וימליך מלכותיה, צוריק צום גוים. We'll try to return to the the village. And then that will be our last stop. נישט געפערליך. דער רבונו של עולם מעג קוקן בעסער אויף די That's what he said.